Hola, mi nombre es Juan de Rivera Barreto, soy del grado segundo de la CEL Berlín. Título: Los animales del bosque. Había una vez dos tigres que vivían en el bosque que un día salieron a pasar cuando se encontraron con un león. Todos andaban de cacería, pero no encontraban nada. Se despidieron y al otro día volvieron y los tigres se encontraron unos micos que comían frutos de un árbol. Ellos dijeron que habían encontrado un buen almuerzo, que podrían convidar a más amigos para compartir. Estando en ese debate, llegó un león grande y feroz y ordenó a los tigres que le cogieran a los micos o si no los mataba. Ellos asustados se subieron a cogerle cuando llegaron unos hombres con escopetas, unos con escopetas y ellos se asustaron tanto que se tiraron y al caer uno cayó mal caído, que se lastimó una pata y no podía correr. Cuando llegó un hombre a dispararle, se unieron varios animales y le tiraron cosas como peras. Otros le gruñeron para no dejarlo lastimar. Aquel hombre le dio tanto miedo que salió corriendo. Los animales se sintieron tan felices que bailaban de contento. Los animales entendieron que no deben hacerse daño, deben protegerse, al contrario, protegerse unos con otros. Desde este día el bosque se convirtió en un campo de compartir pequeños y grandes momentos. Todos son felices, se respetan y no permiten que nadie le haga daño ni les tumben árboles. La enseñanza que nos dejan es que la unión hace la fuerza y a no sentirse más que las demás, que todos somos iguales.